Kulukte dukaan nga masa-masa ga su yam le lokino dukaan yam le re da yam nungai na le ba su yaw si yaw ro bro body yam chao re ba chung la chung ga yam ba sa san na re dukaan mo masa-masa yam le re water supply di phajana le hana le ram banate hana di khwa gi sing de gi bani lokino da akoina thungja ga ba ko jaw ba inau mani kumar na ma le magi mayum da ni akoina thungja doi je koi thungja re si choi dire ko aina thungja ga dori ba inau mani kumar gi lak paisa je malem de somda holy gi sei tamba yauri ye amta masi jo mathelamani lokhino war se is holy sei tamaba interior haiba yae masi remote adubu mitai patho manga khakna jangol kaktana khundawa hauraga koi tungi mirol mitai singi damakta thambiram banga sidi yum ji chamri changa leiraba mafam dagi manipur dagi su yaude aina khangjabada yum yamdab so ama ani ahum di yauraba mali mafam sida leibase yum si
यामे ममांग अखोइना खंगजरक्पा लखीनगर नत्रे क्वा पांबी सिंगसी लमदम सिगे अनौबा मथेल अमने हानदि योंचाक ngakta yengi ba mai kai da hingon khudingi oh sedai da oh oh koligi sei tambal loi boga sab manara me tawi ya ai inau mani kuba je sidar le ram mai mayum da ni khoina thunjara mi se oi ni non yum da thana ma mi ne chale pochai thana ma mi ne na ai ni singi ko ai mongol kena yaksang lakting ide holi pala ama tau betare aku dia hayeng caksim ya ba ada sini mayang holi gi kena tau dana tam dana leram asyamna imai yung ka yam nungai na nung sige sila yam nungai na leire adubu huji power hingon gi pata pidri hai si masi khoi Assam da leibiri ba barak tampak amadi Brahmaputra tampak ani makta leibiri ba maitai sing adi Manipur da leibiri ba maitai sing na aku kholaw ma lawi ba sangi Lakhinogor da Ona Lakhinogor di matung da lakhiba mioi sing atopa mokoi Assamese sing kari singidi nauna lakhiba oita ga su moi loina mak pata phangi hai aduga masigina pata phangde hai basi akoi masi mayam changdana huji pawa pata paida basi Lakhinogor gi kangbugi yam nungai taba phiba mamani ai nau mani marga tai ahalaman singa wari sanajraga hujuk oiba Lakhinogor gi ibam gi matangda ai paudam jarak na bokona jaga aina Lakhinogor gi akhoi gi ichani cha sing haitare ado moi mayam si somda aina lepi ba somda lepam mani ado nuksa ji chap yaisin dana asak phajana uba ngamdre somda ongta lepi oina harau lepi dana tawi Lakhinogor gi mau ngak lesabi yaude mau ngak tani mau holi pala amte khangbi naba mai magi mapam lamdam gi mi singna ubi da su khangbi naba amta holi gi sei saktana tawbirami isam nungai na akoina khangjarak pa Lakhinogor du natre ngasidi yare aina laksabas Lakhinogor yaujarakpasida Lakhinogor khungdangi koi maitai nupi ichani cha sing ma mau ngaktani ngoi holi tamdana leirami aduga aina laksariba ai inau oja Mani Kumar sisu ma pung thonana leirami oja gi mingna kariya bulu sagai di asangbam bulu adai oja gi na Sorokhai gi kari bisuk age asige angang sing jina lupin cha sing jina yoksang gi phirang o yoksang mai krai da thadoria filda o pare yari ge som de khare laithok piro nungsa je som de gi chap sana mangan je lakpani na ba
ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ
ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯂꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯇꯝꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯂꯤ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯛꯈꯤꯅꯒꯔꯗ ꯊꯨꯡꯖꯔꯒ ꯂꯛꯈꯤꯅꯒꯔꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯥꯎ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ